Azoospermia is a condition where there are no sperms or absent sperm in your semen sample, and the condition seems devastating to the couple with totally no hope for pregnancy. But with the procedure of TESA, that is testicular sperm extraction, we can extract the semen from your testes and inject into the eggs of the female partner with the technology of intracytoplasmic injection with a very good success rate. Ki MDC jongka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hakasi thoding jongka tayo Ïatai sani halo ke jingdonkam ban pynkylla thymmai no ikikat to ni ki kyndon jongki bil hakador bar kerpang kabala sedang hakani kasngihi. Hakani kasngi sedang jongkador bar kerpang ki MDC kila ay ke jimenjur ban penpai biang no ya ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Land Administration Bill arajar arpoar. Hakani ke Ïatai ki MDC kila shim ya ka rai ban ailat ya ka Executive Committee ban thung ya ka committee ka ban kentup ya ki MDC na kaliang sinshar bat liang persha ban penbha ban penjanai ban penben ya ki jingduna jongka te ka bil hashwa ban wan ra biang hapo ka ying dorbar ban yo ya ki jingmenjur. Deputy CEM ka KHADC ubak pensyangan NCM ulawan ra ya ka kaipot jongka Advisory Committee kabala kli da ubak bindu lanong ha kabala airu ya ki jingmut ha ka biadai bat ka klan bil. Katba unong yalam kaliang persya ubak Tito Starwell Khan ulakan tho ya ka ra jongka Executive Committee kabalawan ra ya ka kaipot jongka Advisory Committee hapok ke ying dorbar bat ulaong baka isi kala banwanra tang ya ka kaipot jongka Select Committee kabala thung da ka ying dorbar bat kani ke jingle jongka isi kalong ka babakla bat penherdor ya ka buram jongka ying dorbar. Hakani ka sngi lawan ra ru ya ka kaipon haka biadai ba ka jingdonkam jongka mangtingka ka council lani ka budget jongka stem arajar arpolai arposau ka Khasi Hills Autonomous District Council Trading by Non-Tribal Rules arajar arpolai ka Khasi Hills Autonomous District Council Administration of Iaka Second Amendment Bill arajar arpolai bat kiwe. Hatu kani ka house kapas ya ka draft bill hakasnya arpola. Nakuha kami kata, Mr. Deputy Chairman. Hatu ipas sa draft bill. Ning ipas sa puno kapura. Kabala daya muncul lah. Dabar buka ini. Kumno tapi om berwala dia yang tidak draft bill. Kumno kita berwala yang draft bill. Ya? Ya betul. Nah, so ini yang dibuat slow withdrawal. Kenapa karena begitu? Kemudian bukan peliharaan kau. Lada fikirnya yang dibuat dan kemudian tersi ngasno kan penyiar terdan yang ibalo. Minumnya dan berkah kan itu. Dan apa? Ya. Kamu ada kata expert committee kalau about the house. Apa akan berani kata? Percaya nggak kata? Kayak menilai yang dia menilai. Kamu tahu siapa menilai sesuatu? Nah persoalan itu dulu. Ini persoalan ini yang istimewa member of the house. Apa menilai yang ambil? Apa menilai yang MDC? Apa menilai yang Sonic Management? Expert committee kan ada kalau sebesarnya. Kamu ni expert committee kapan direct yang dia tahu. Nasok dia berdua. Lempuntakan penyiar dan dia ke presiden dia. Tanpa siapa bangingin lagi ini tak kilon lagi. Ini tak dilihat bersenaan lah. Apa tahu kalau bisa kalau departemen yang ini bersenaan. Saya. Yung dan tidak membuat kemarin saya kepada konvensi. Apakah dengan observation yang ada dia tahu yang isi. Itu di minor correction dia ada isi di mana. Karena Mister Deputy Chairman ngamtip manu berdraft ini. Ngamtip manu berpentung yang apa 3 but 4 hadapan itu. Legally, constitutionally, anjing ini kadang-kadang paragraf 3 J kepada sebangkitan.
constitutionally, provisionally, many lacuna, many flaws. But still, kung kaisi yung papansin ng board, naman pala property juga house, iguram niya ang house, manra ang house, maliguram niya ilang yun. Karena iguram na yung kami siya ma-record. Because it now, namarba, it is not legally drafted as per the provision of the constitution. The place board, but kajing icon the junki, but yathir yatai habedin kaniga, jing penbin biya. The nagalang ini misokya bhai kani. Kumbala kumbau, kasi nagalang hindi, bagi ajimut, si ikam balit korea, ade tamulet lagi isi. Naging iso ba kani kadika interest jong ki baro type ko umut ki members, but kadika interest jong ki pa jong kani khasi gitu ni. Lada ngiyo ay kani ka bill kung ka try kan yarap shibun kumno ban penne pensa equity dus ko duni abai de ka pun ka chat but we mata. Te nakadang ni kung ka isi shim yang karai hapo ka executive committee kepala long yang keba nashim karai ka release kung ka report hindi ban reintroduce yang ka bill. Ban please kung ka report ban bentuk akma kaye bangin le kunoy. Nama kini dikekam yang kami. Jadi, buat niat untuk convention, untuk public DCC. Nama terkadang semua kasyong hani baru nanti. Lada dewan hak bakal long, ini apa? Lada dewan hak ban revisit biar review biar tu kasyong hakiye. Tengah semua ban tuju kalian Ïatai, kumbang kyndon hani ban Ïatai lah nanti kabah biar. Tinggi kemen bayar kan dikabel rugin Ïatai lah hani sekitar. Ba ngim kwa ba kani ke constitutional body ke ba kyndon da ki wei pat ki community ki no over above ya kani ka body ke nomor kani ke constitutional kata ke wei ba ke ba apat ni kwa lu ba ki rules ki jumi kin break no hakene dei na ka banta bonra yaki matters ki jingdonkam ko ne ka house te usta deputy chamansa ei ka bang hangni de to ka Ïatai ni suku ba da ni ni ya shakpat ne ka pan pau ba ita ki committee ki long abo over and above ya ne ka constitutional body kene ga yin to muram ka de ka constitution ka bala itu ka constitution de kalau apa pada ini kedialog ya kene misno ko ang bakan secret si ka president na kabunta ki wiki parti kam di bon ba din na kabunta ban penyat ya kene ka secara kadar ini council